Bunge korose bunge ya Kitutu Masaba se county yo igoli tukulia lero akareta rogo chia ase chiwodi ao asogotebuna na watemerobeli emiya yo gochikurwa obokore wesen was chiwodi chionsi wanjiri ya konde wensi gotayo nigatarega tie chiwodi echiongamone wodi ya kemera wodi ya gesimana wegona magombo asatebuna emerobeli yaye no kurwa obokoreri wanjiri ya konde wensi gotayo nigo omubunge okitutu Masaba Cliff ombane Gisairo atabokia omoroberi wo gosangereria ebirengero by'abamenyi igoro y'amagenderero asata arera chiwodi chia gesima magombo na kemera ena bete namba moja chiwodi chonsi na inu igonko babeka namba moja inu mwensi egati okuganyikwa abamenyi nokuwagacha gwa chiabisi chaba chief ilinde gotingia oborendi mutare ko ngobisi tugare iga naba assistant chief babo ne holie bo kango bone tuga ikara step into bikorete bire borongi kumatororo police post ali toro mupaka wa Kisii county otobega ali ase shooting range ya lende police post yoro inde security itebengia kati yeito na Kisii county la okwagacha gwechipara okobeko gwechistima negati amagenderero abamenyi bensemeyo baganetie kiandega erege sunteime estimere secondary me na ne chiro saria asando si bist madangalo tigendo kiege enjira nere kurwo mugonjoro yabwatanya chichi yamarambiri ya mituga yasoka mate kurutimo tia nyarozati bari byo gache karusuka ngorosubire yana korosukunonye tebensemo yomorero na tebirensemo yekisemi tonyore model school ensemo yende Masaba amurekere abasae nabo igosuguma emiswada yokorenda abalemi. Now this is my wish. Create employment for us. Look for a place veka kwende structure nkeigo evijana na biko karaki na bikunya usambereri. Toes funds torosi ebintu byeito tonere constituency yenyene necheisiko. Omo MCA bwegodi akemera James Matinga nateba nachikobwatirana no mubunge okitutu Masaba elinde koreta amagenderero ensemeyo ambeyemo ongota yomo shiminga mbiyamono asengenjo abarangeri gocha momotebi ningi motagetacha abakorere bobakara osembia asasa mubunge kobeka estima na kuwagacha chisukuru echichibwate chinyomba choboraro omonto nkwegwanirare oje torigiribaga tokwane muna bakemera ngaito kobeka a boys boarding school ne girls boarding school egetote yo mochumba to bwatesi are ko batebia na inje nimbangete emekutano yane muneye injengo cha gukora kire sublocation inje mbatebinga egento kiane ndagire gukora nekinda gukora gosebono Sava Cliff Gisairo natukuterare engana buna Constituency unechikona chwa asate abaterigo chikona chwa kurende nachikurwanerera abamenyi bonsi zikona chwere moiro borairo goro ganja koko batebinge Constituency kona chwa era sima referendum kwanza ekoru echenche katiba kere katiba very specific teringi chengi gore gyosikiari nja ko bari kati nkonyara igonko endambarigerie nibo uwezo fund ya chira basai tafadhali kabamo ekerongo cha gutangasa inchuo ye form ichoria nyora 50,000 mune grupu nyora 1,100 inchu igore gento kalikyo gusambirira kwante byali asate abanachikoligereria birengero by'abamenyi na gokora amagenderero atabwati bwanchereri bonde bonsi yego chikonkonye kerenga kirina atebete ngana abana be secondary bato serikende gaba iboli mokonye kabana basome nichegekerane urwase bunge Kitutu Masaba egotoka ime county Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi.